Nduwimana itangaje sasa kuri Riva arasohora zino bitangwa izisi akongera hagaruka muri mpibazamana akwandikira ama hip hop ama R&B midiho yose akayikubita kabisa so umuntu weza mwibuke ko twari kwabwiye umuntu yitwa Sabas ko turavuga yari yakoze ikintu gisa no kuvuga abantu ashimira mu bantu bahuye muri kariyere ya film umugabo yitwa Riva asa n'uwakoze ico Sabas yari yakoze ubona yuko yamaze kuvuga abantu barenga 10 we yavuze barenga 10 yavuze barenga 10 barashika muri 14 abashimira ku rugendo rutoroshe novuga yagiranye nabo guhera mu mwaka wa 2008 gushika ubu mu mwaka wa 2024 ngo no mugabo Happy Riva yavuye kure je ndibuka je no muvuga ko ari mu bantu aza mu bambere batanguze rize na zino film ari mu bantu bambere ndibuka kera ama film na bararijo hadi yaratangiye no vuga kumenyekana kandi ndere yarakoreye muri quartier ari film bakinye muri quartier zari za Kinama mu mashuri Kinama kera hirya gato carama hakiri imiceri Riva yari yatangiye gukina mu Rukarama hari he mu Rukarama ni mugisha mu Rubirizi hari udu filime Riva twishe bugiye yakoreye mu Rubirizi tutanamenyekanye hajya rero mu nyuma babantu baba legend babona kure niho bakidumo babonye cyane no mupeti arashobora ko afise ingabire yo gukina bino bintu baramukura ahantu yarari batangira bamwere ku buryo yokorera habona ndibuka yuko mu makuru mfise yuko kidumo mbere yo yaramuguriye n'agakamera kambere gatwera mugati tora agakamera umva yarakija gutira aba bitwa ba Patrick Amedari bafise udukamera hano bakora aramushiraho navuga ngo kora rero ama Riva akoreye cyo kurondana ni machine barabizi yuko bya bintu kuye kuri telephone kamera ubakeneye na kamashini kubimonta byose bikunde Riva yinjira uko naho keke wewe ustangira kumona akorana na bararijo bakoreye isezerano gidumu yararimwo Riva arabandanya ahura na bakamikazi barakorana ama filme kugeza nejo bundi atari kera ahura na bafani akira ihasa Fani burya yinjiye ameze nk'umuntu afise ihasa umwe yitwa Fani uwundi yitwa Ravine niyo muntu wa mbere bakoranye na Riva project iraho ariyo yatumye Fani acangira no guseruka ubuzima aho hari mu mwaka wa 2018 ubuzima ya Ravine nyene urugendo rw'ubuzima urugendo oya yitwa urugendo sawa hama iri abara mahasa niyo yitwa ubuzima hari nindi yavuze hano yitwa ngo Sofia so Riva yashimiye abantu benshi bagiye bakorana harimwo uno Fani Ravine ko turavuga ashimira uno mugabo abera indwara nawe nyene ari ku rutonde Alice Paula Alice nuwahe mama yamwise ngo ni mama Heshima mama Heshima okay arabandanya kuwitwa Berge Vumilia aho hari mu mwaka wa 2009 arabandanya kutwa Fabrice Hatungimana bahuriye muri Impano Video bahura mu mwaka wa 2010 arabandanya no witwa Jamari Nsengiyumva Irakoze Steven arabandanya Amedemani Rakiza Amede nawe mushize ku rutonde nabo bahuye muri 2012 bacakora na filme bise Kurira ijisho rimwe n'izindi nyinshi Marlene Nzikwinkunda nabo bahuye muri 2014 arabandanya kuwitwa Marlene Shimirimana arabandanya kuwitwa Nduwimana Sandrine Donata ariwe Dodo Fashion aho hari muri 2015 arabandanya Sabasi Nkuru Nziza nawe nyine hari 2015 Abel Nduwaye mwaka wa 2016 arabandanya n'uwitwa Chiza Joseph Kimoko hari muri 2016 naho ngo bakoranye filme yise Isezerano avec Kidumu Inzira idashika avec Rarijo arabandanya no Fani Lavine yitwa Muco Heriet arabandanya na Alvera Muhimbare Sandrine Nduwimana Daniela Koze Sandra Kanyange ni n'umugwi uririmba indirimbo mpimbaza bise Revelation Worship Team nabo bahuye muri uno mwaka ahubwo keke wibaza ko ari kubera iki yashimiye wishwa Sandrine Nduwimana inshuro zibiri wamenye wari weho ni Sandi urutonde yamushimiye inshuro zibiri naje cyo turagira dacinda uno nibaza ko niwe muntu agezweho ko Riva akwiye no gushimirwa kuko barakubwira ngo nibakubwira kuboko kwiburyo kwa Riva uno munsi umve umuntu yitwa Sandi ni na Sandi Riva yamaze gutangaza ati ubutigu burageze mvuza makuru agiriye ati ubutigu burageze vuba ndabaha umuceri yamaze kubitangaza yarabivuga Happy Riva
nyuma y'igihe kinini ari mu rukundo rusa n'ururi mwibanga rw'igwikekwe n'uno mukobwa Sandrine Uwimana Riva yamupostinze ku rubuga rwiwe acavuga ati igisigaye nuko ndabaha umuceri ni inkuru zamaze gusohoka zivuga yuko Riva nawe nyene uno mwaka urahera ari umupapa ariko kandi uvuze gutyo ryaciye nibuka post Fanny Lavine yagize nawe nuvuga ari mu bakinyi nkurikirana cyane yari karakeza umuntu uvuga umukinyi wa filme mugenzi we Alice yasanze agira comedy ariko aravuga ko igihe cabo c'abakinyi ba filme ari ubu byo bavuze ko urumva na Piliva yamaze gutangaza nabavuga vuba ibintu biraja ku mugabo wari babibonye Fanny karavuga ngo ninde ngo yavuze yuko ngo abakinyi ba filme batarongorwa canke batarongora no kuva yitanga ko akarorero niwe heruka kuvyerekana Alice comedienne bamukoye yambiswe impeta n'uwitwa Muco nawe nyene n'umukinyi na Daniela Irakoze nawe vuba Irakoze voilà yasohoye intuze ya Save the Day wewe ni lo 7 juillet hageze lo 6 ubundi ninde Dani uwitwa Dani aheruka gukora ubukwe nawe nyine aherutse gukora na Sami ahejeje kubitanga ahejeje kubitanga ako nyine umugani wa Fanny n'igihe cyawo ariko kandi tutungaritse gato uyu Sandrine Uwimana muri ino ndwi nyene harabonetse kuri page yiwe ibintu bisa nk'ibitandukanye n'ibyahora bica kuri page yiwe aho yashoboye kumenyesha yuko urubuga rwiwe baruhakinze iri mu minwe y'abagizi ba nabi aribo bariko bararukoresha anahamagarira abakunzi b'ibikorwa vyiwe ko bomufollowinga ku yindi page nshasha ya créer anayita nyene iryo zina Sandrine Uwimana ariko amakuru mfise nuko urubuga ashobora kuba yamaze kurugarukana yego hasigaye gusa yuko yemererwa kongera gushira ku ibintu mugabo urubuga ngo arufise mu minwe Imana ishimwe twihuse cyane tuvuge nayavugwa ku uno mugabo Abel Nduwayo bimeze gute Abel Nduwayo ibikorwa arabibandanya nawe nyene ariko kandi akavuga ati jewe uko biri kose sindi mwihiganwa kandi nawe ndiko ndasiganwa nawe ariko niyemeje kuguma ndabahati ibikorwa bakunze ibikorwa byanje bagume hafi abona ko Imanga series iri kwirabandanya ku munsi wejo hasohotse igice ca 42 kandi bifise n'amakuru avuga yuko ishobora kubandanya no hafi ngira ngo ishike no mu bice bishika kwijana ariko kandi na The Craziness nayo nyene irabandanya isohoka aravuga yuko yaratukiraho nyene Abel naho yemereye abakunzi be kwa mukundwa zarasura ibikorwa bibiri kenshi film aguma bandi atangaza ni Inanga set Imanga niyo uguma ubona guma partage agatandukanye ni gumusohoka cyane iga yindi navuga ko ico nico The Craziness uravye Fridore hari hindwi zimwe tuyironka n'indi tutayironka tukayibura mugabo Imanga ngo keke bivuze yoyo abandanya arayiguha gusa kiki kintu coco gihari kimaze kuboneka gusa ico novuga kuri no mupapa no mukozi cyane Abeli n'umukozi aritanga ifilm arayitanga ukabona ko yashizemo n'uburyo bwiwe bwose n'ubwenge bwiwe bwose ni na Abeli agerageza kuja yagura imipaka igiye tandukanye nk'ubu miseze yaheruka muri Kenya nawe novuga ibijya byamutwaye bikorwa ni binyene vya filme n'umuntu ubona agwagwara gake nibaza yuko n'umwanya wo kuryama afise umwanya muto cyane oya Abel kwarigeze bwana arambwira ati jewe nk'ubu maze amezi 3 ata munsi n'umwe ndonse njyama amasahani yiryamira amasaha 3 kubera Abel afise n'ibindi bintu nk'umupapa akora mu buzima busanzwe Abel afise n'umuryango munini wawe ndabatumira asanzwe akora n'amagata aryoshe abatabiyizi ndamubwira ukareke ni abitubwiye neza ariko Abel burya hari n'amafilme menshi hano tubona asohoka aba yagize mu ruhara agashiramo ukuboko yabagenzi wewe ntabivuge aratangwa novuga ko atanga support ku bandi bakinyi bagenzi arashigikira kandi si wa muntu novuga uzobona agenda avuga ngo je nakanamufashije cyane oya ntiyivuga Abera aragukorera icizo ushaka ukazokivuga cyane Imana ikazomushimira mu ibanga no muntu no mupapa novuga ibyo akora bugiye ibyo akora nibizijana uko nyene uko bizoba bimeze kose n'umukozi n'umuntu otumira n'abantu bako hatumiza akanya bafise imitahe baze bayimurunde ko uno mupapa kuko n'umukozi arazi byari byo arazi byo arimwo niyitaho ku majambo abantu baba bariko baravuga niyitaho ku bintu kandi Abera avuga byinshi n'ikindi kintu nkunda ndakunda umudamu wiwe umva avuga je
ibyo bavuga ku mugabo wanje ku mutware wanje naco bimubwiye n'abantu bikundanira iyo munahuye n'ahantu urabona ko bobo siho bari ijya niyo solution kapa ego byo nivyo oya solution kapa irahari ariko nabo mbamura hari kandi kazina kabakwiye tuyite resolution kapa kabisa. Dico Entertainment.